Kyle! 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 Slide ka nga, anak! Anak! Slide ka! Slide! Slide! Slide ka! Dali! Slide! Slide! Angel! Slide nga, anak! Uy! Tabi ka dyan, tabi! Malaglag, pag tinulungan mo, marunong siya. Tinulak mo pa siya, anak. Wag mong tulungan. Wag mong tulungan. Oh, may bago pa, may ibang style pa. Kyle, huwag kasi padapa eh. Kulit naman itong bata. Kyle, huwag ganyan. Upo lang, upo lang. Upo lang. Kasi ginagaya yung ano yun. Tuwan-tuwa pa. Kyle, siya muna, Kyle. Angel, wag. Oh, wag dapa ah, wag dapa, wag dapa. Upo lang, upo, upo lang. Ay! Upo, hindi ganyan. Aalis ako pag nag-slide ka ng ganyan. Upo. Upo na slide, upo. Upo na slide. Upo na slide, upo na slide. Upo ah, upo. Alis kayo dyan, tignan mo yun, nakakaladkad yung slide. Sabi ko, alis kayo dyan, pag ako nagalit.
Oh, nakakaladkad nga yung slide eh. Sige na, anak. Bibili natin yung slide na yan. Sige na, anak. Ay, aalis ako. Aalis ako pag nag-slide ka lang ganyan. Aalis ako. Upo lang. Upo. No, sit down. Sige na, slide. Sit down? No? Ganon, no? Ganon kay ate, oh. Yan. Ganyan, ganyan nga. Oh. May iba ka na namang nakita. Pag nawala, makalabot ka sa nanay yan. Ando na, kakain ka. Oh, ganyan, oh. Ganun lang. Ikaw nga. Marunong ka ba nun? Di ka ata marunong yun eh. Aba. Wah. One more? One more? Go, slide. One more? Not like that. That's, yan. Kaya naman ikaw. Boom.